Hello ladies and gentlemen, another day, another adlaw. Mauna dahil nga time nga akong auntie is mubalik na siya sa Hong Kong, tapos nga ako pong isa kaiyaan is mauli na po sa ilahar, which is dito sa Zamboanga. Agoy, matanggal sa ning maskaraan kay naghinilakay naman sad. Agoy, lami kayo sa feeling kanang magpaingon pa sila sa atoa para mo bisita, pero ang pinaka-saddest part naman sad is kanang mag-say goodbye na kay manguli na gid sila. Agoy, Domingo ning adlaw, so amo nang ihatod si auntie sa airport. So makauban gid ko ani paghatod. First time nga naghatod ako, dili man jud ko ganahan nga kanang musuga tapos muhatod kay Ginoo ko hilakon bagig ko kaayo. Pero naagid po time nga gusto ko muhatod katong akong mama is mo-abroad sad, tapos ihatod lagi siya sa airport. So gilipat ra ko, wa ko giuban kay hilakon lagi kaayo na mao lagi. Agoy, diri na day na mo giputos ang maleta ni auntie sa airport kay nihapit pa man sa langihan kay nagpalit palagi siya og mangga ug abukado kay iyang ihatag sa iyang amo. Kinahanglan gini siya nga puston kay uso na ra ba karon ang laglag tala. Agoy, mahahadlok gyud tayo kung mao nay mahitabo sa ato kay ibasin simba ko dili na makalupad, basin makahimas kaldiro na lang tani. Agoy, nibalik naman sad nang laglag tala oy nga wala naman unta na naa naman sad toy na balita nga naay na discover sa iyahang bag nga mani. Agoy, kinsa may buwang-buwang nga magdaladalag mani oy, diri sa mo aghabak ra man na. Luoy intang kayo natingala na lang anong naingon ana sa iyahang bag. Mao nang ang uban ingon ani on jud poston gid ba kay para panigurado gid bitaw. Putos na putos ti mailahan ra gyud nga dili safe diha nga airport no. Agoy, mauna ni ang time nga mosulod na gid siya. Agoy, di na gid mapugnan ang hinilakayan sa mga nangabroad nga nibiya sa iyang pamilya, kabalo na gid mo sa feeling. Dili man gid siya lalim pero kinahanglan man gid buhaton para mabuhi pud ang pamilya ba. Mao nang mosalot gid ko sa tanang mga OFW nagsakripisyo para sa pamilya. Gaanto sa kaminga sa pamilya sa pila niya katuig didto. Agoy, unya ang uban mo ingon yahay kaayo kay naay abroad, so wala sila kabalog unsa kalisod dito naapay ubang nangabroad nga wala gid taon giswerte kay natunong sa among salbahis. Kung okay pala ang pagpanginabuhi diri sa tuwa, kinsa man ganahan mo abroad pa oy. Grabing kinudkuray dito sa gawas no. Unya diri sa tuwa ra ba ang mga abroad mutuo man tag sa dili. Kung naay kaayuhan dili gid apilon ang pamilya nga naay abroad, iltangtang gid na siya sa listahan. Dili makadawat ang pamilya nga nabilin diri sa Pilipinas kung naay mga kaayuhan kay lagi naa may abroad. Unya og mga solicitation number 1 gid ang naay abroad no. Hatdan, grabe naman yon. Kini sa dako ang mama sa una is nakatry pud ni siya abroad sa Saudi pud to siya. Wa gid siya na swerte, natunong gid siya sa amo nga wa gid poy ayo. Ako gyud sige hangyo nga uli na lang gyud. Bahalag mo sud-an ta ginamos basta kay naara siya diri as amo ang duol. Sa mga pamilya nga nabiyaan diri sa Pilipinas, magtinarong sad ta ninyo no. Dili man tanan pero kasagara gyud sa mga nang abroad ang ilang pamilya gyud magkagubot. Sa mga anak tarong gyud mog eskwela kay kamo ra ba gyud ang rason nga nang abroad ang ato ang pamilya kay para kamo makahuman sa inyong pagtuon. Suklian sad nato og maayo ang ilahang mga sakripisyo dito kanang tanan nilang gibuhat ito, ilang sakripisyo, ilahang mga kakapoy, kanang tanan mawagtang gid na kung makita nila nga kamo nagtarong og naning kamot. Iampo lang gid nato kanunay nga safe lang gid sila dito Diri lang sa Kokotob. Goodbye everyone. Hantod sunod. Mwah.